По 2 дена, два тешки надпревари за Вардар и Загреб е минато, доаѓа Мешков Брест. Твој коментар за надпреварот? Jako sam srećan što u mojoj prvoj sezoni mogu da igram ovako veliku utakmicu za Vardara, to je ovo polufinale koje nas čeka. Brest je jedan veoma ozbiljan protivnik, na svom terenu igra mnogo drugačije nego u gostima. Mi smo imali dosta utakmica sa njima ove sezone gdje smo izlazili kao pobednici i gdje smo gubili. Mislim da će ova utakmica biti jedan veliki spektakl za sve ljude ovdje u Belorusiji i u Makedoniji, da će moći da gledaju pravi duel. I ne bi da mnogo novinara me pita da li je hendikep, da li Brest ima prednost na svom terenu. Mislim da je ovo rukomet i da Brest zna šta ima ovdje u ovom trenutku, kakvu prednost da je to njihov teren i da oni igraju drugačije na svom terenu i da ništa neće da prepuste slučaj što se toga tiče, da će biti iznenađeni. Ali s druge strane mi ćemo dati maksimum i ići ćemo na pobedu i ništa drugo sem pobedu. После надпреварите со Загреб некако природно се подели Вардар на СК Вардар и на Лига шампиони Вардар. Ке има ли разлика еве на Final Four-ов? Pa Vardar je po meni jedan i kad je SK Liga i kad je Liga šampiona. Samo što ljudi očekuju da to bude uvijek sa 10-15 razlike, da to bude jaka utakmica, ali prosto ovaj sport je takav da je mnogo težak, mnogo su teška putovanja, po 2-3 aviona, po 2-3 autobusa, non stop. I mislim da je SK Liga i gde može da se igrači odmore, to trener najbolje zna i on to određuje, gde može da se uhvati taj moment da igrač dođe do predaha, da ne odigra jednu utakmicu koja će da znači za sledeću. I to nije ništa slučajno napravljeno, što smo mi neke utakmice igrali sa manjim rezultatom, teže pobeđivali i to sve, ali najvažnije od toga svega da smo neke stvari krunisali što su bile bitne, Liga šampiona kad je trebalo, i nadam se da će ovo tako biti i sa Meškom Brestom, da ćemo moći da izađemo u fullu i da ćemo dati svoj maksimum da to bude na pravu utakmica i da naravno cele sezone igramo i dajemo sve od sebe, putujemo dosta za ovu ligu i mislim da bi trebalo da završimo kako treba. Има ли сили Вардар за да го направи тоа? Kroz prvu utakmicu sa Zagrebom smo napravili dobru razliku i time smo omogućili da malo u Skoplju možemo i da predahnemo i da mislimo i na Brest. Naravno, niko nije pričao o tome dok se ne pobedi Zagreb kući. To je bilo najbitnije pre svega. Ali mislim da smo imali prostora da i odmorimo, počeх od sebe do drugih igrača i mislim da je imalo prostora da se igrač odmori i spremi za sutrašnju utakmicu. Tako da smo odmorni i daćemo sve od sebe.